Dibor kaham norok jotono. Tabuk ang Momos and More ni ko chowmein order khaimani, hinkhe machai baluk sukha o jagani hinwi tini ang oroni chanai ko. Tomato ketchup bo manjak, hinkhe omo rok rwya khe chanai chowmein machai baluk sukha hinwi. Emni favorite ya ani chowmein, obo mix chowmein do. Omo chabai mala gulo norok bai malainai. Hinkhe guys, ang tamo khaio kha, omo chabai yago tini tangwi jani aswk ok khuikha, chana muchungo kunu saimala, hinkhe thaichuk bo sogwi thana nai tongkha hinwi ang thaichuk no chikon chikon khe raui iko chana nai tongkha kata chamuch bai, hinkhe ati khe bo rai tukha, hinkhe joto to chikon chikon khe rai maya kosto nango hinwi ang baksa khe ati khe rakha, hinkhe ani bagwi khe ati khe rakha, omo hinkhe ani mwnaisongni bagwi rai tukha. Hinkhe tabuk chaganai. Amse tamo wngkha saiman ang vlog khaina khaina hinwi tongma se, vlog se khaimaliya, sarik wng thangkha, muktwrwi thangpaikha ta chawi yakui, off wngkha hinkhe ba hinkhe hor wng thangkha hinkhe tal phunuk rwi rwkha nongno, tal naithok wng tongkha hinkhe ba nokha, khe khwna phungo manlaisinai, good night. Good morning, norok jotono haino hai lamsogo ani kwtal video o. Hinkhe ang tabuk phungni twi kutung nwngwi tini din start khai tongo. Hinkhe omo nwngmani yagulo srapsa rest khaimani yagulo eko tabuk mai khurui nakha. Phungni mai chana bagwi tini to kwbangma mui kwbangma tam tam mui songkha nokno sai khna rwgwna omo muya andru nok nugwi saimankha na theng bwchwlwi rwjak. Omo khe mojreng kwchak, hinkhe omo khe tamjani sak tongmani denta twi bwtwi khai, hinkhe omo khe chicken, omo hinkhe a mui. Hinkhe kisa kisa naui tabuk chagana, phungni mai chagana ang, hinkhe pore norok bai malainai. Hello, good morning. Haino hai lamsogo norok jotono ani kwtal video o. Tabuk ang nokni bwskango kaisa parcel khuluknai, tini para thanai bai bai khoroknwi. Hinkhe ang tabukno Lake Chomoni bazaro thang phaio, bazaro thangmani tang nokno phunugwi maliya. Tang hinkhe aske dophra kaphra khe thangwi phat phat khe phati rok, kuai rok, jorda rok pai tu haikha, hinkhe tei a rok, hinkhe tang wngko ama sao ayang a rok mane manphuya bwla phunga chiri bazar khaina nango ayang chini ang a rok chana hinkhe, hinkhe ba tabuk ang phone beragan o jaga o. Bazar ni bo phaio, Flipkart ni parcel bo sok phaio hinkhe unboxing khaina swkang norok no phunukna hin tongo ang tamo order khaimani obo. Ang obo bed cover order khaimani do. Ang amtwi cotton suti ni mane oko mane bed cover rok tongma ta. Omo rok hwnkha hinkhe nogo para o talang thangnai mane sulnani ta, para o hinkhe teisa kaham khe sutogo. Hinkhe o tola o tei kaisa tongo. Eko o tola o bed cover duita khe boi tonwi rikha. Eko hinkhe o kwnwi talang thanai suna nango tei kobong gila bo talang thangmaya. Hinkhe bisi tongmaya 2-3 din tong, 2-3 din bagwi thanai hinkhe khulugwi naikhe na omo phaimani khulukna muchungmani mar wngkha ang order rwma baluk kha hinkhe tabuk unboxing khaigana. Saichungno video khainani, saichungno unboxing khainani hinkhe ba bahai jani ri sok paikha. Ang khe kisa white chajago hinwi white ri rwmani. Omo boi naiya sa saimanli glakha. Kobong gilap nai naigana. Ko ang o bed cover saka o boi naimani kisa patla. Haiphano sukang khe thik wng thanai obo sutini bwla. Kuphur ang nokno bo buphuru bed cover phunukgana iko amtwi. Iko norok nugwi da man. Ta bai khe phunukna khe nokno. Aswk khaksa jora tino boi phunuk songni hai. Tabuk tei kaisa try khai nailainai. Tei kaisa unboxing khaigana. Tei kaisa ang norok saimano ang animal print onek chajago, amtwi ang khe teddy rokni chajago. White hinkhe ani favorite norok saimankha na, ri o bo ang sob somoi white choose khaio. Hinkhe amtwi bed cover rogo bo ang white hinkhe chajago ta, kintu jotno ma khaio belai kheno. Iko omo khe kobongni cover, o kobong kisa kotor, omo kisa bed cover kotor. Ri bo kisa chao, haiphano tungjak, tungnai jathai. Omo boi nailaigana. O. Bumo naithoka, guys, norok ano comment khai sadi, sana ta pokdi, hinkhe norok bo chajak tongkha hinkhe order khai mano Flipkart o, oboni se teibo naithok naithok tongo. Gang je naithokjakmani je mokolo kalaimani phat phat khe order khai rwkha, town o thangwi painani time kwrwi, ani somoi kwrwi. Town o bo thangjakya ang, ukurok manwi rok paina hwn tongmani, ganti nokni kitchen room ni kwbangma manwi paijaknai tongo. Moso sokjaknai rok porjonto kwrwi kha ani nogo. Berma sokjaknai hwnwi kom paikha, omo kaisa. Hinkhe naithokjak khe ano comment khai sana ta pokdi. Hinkhe tabuk hinkhe eko manwi rok khati laijak nokni je ordek bara rok jotono talangwi thanglai sinai hinwi eko bag rok khati laijak, tabuk Uber bai se thangwi ma tong sio, lama bo ekdom hamya eko mane tabuk hinkha hinkhe ayang phaising tower maya jaga sogwi khe ta chini para lama eko. Yang twi no thango, jara sininai hinkhe to sinina, hinkhe auto Uber bo maya wng suka, dui tin jona cancel khai suka, hinkhe tabuk obo hinkhe last jugnu khai thang tonglaio ta, mane Jugnu bai hinkhe hinkhe cancel khailiya. Tinjona auto Uber ego khaikha, cancel khaikha, hinkhe maya wngna kiri tongo. Chwng actually chwng uansuk tongmani jodi chwng saimankha hinkhe amtwi khe ma thanai hinwi chwng phungo thang paikhamu. Hinkhe line gari hinkhe bai kanani onek osubida nangjago, hinkhe tini oro tamo bazar da wngkha, tamo wngkha kunu buji maliya. Bazar bariya hinwi sai tongo bai hinkhe hinkhe to, mane bazar to tamo nai budbar bai shonibar bai mongolbar o tamo jani sao hinkhe tini khela se wngna hinwi. Borok bangmani eko khela no wngna, khela no choli tongo hinwi sao hinkhe lama kaham o sok paikha. Tabuk hinkhe tei eko lama kaham malai sinai. Tabuk hinkhe hinkhe eko Chomoni sok paikha chwng. Takarjala Chomoni muya rok thas thas khe phalwi tongo eko. Hinkhe ama samani chwngno muya rok paitudi hinwi, hinkhe oro borok bathak mansinai ba direct thangsinai. Hinkhe thangwi amano ordek jora o sogwi kha hinkhe amano call khai sarinai, mane ordek jora naphaidi hinwi. Hinkhe eko chini Don Bosco chini para eko tei sok paikha, school gana o sok paikha, ta amano call khai ordek jora phaidi hinwi sajak, bo dukan jora phai bathagwi tongnai hinwi sao. Hinkhe nai tongdi norok ani vlog no paithak jora choyawi. Para sok paikha chwng, hinkhe para sok pai eko ama thaisingo chwngno lama ordek jora nahana thangya diba dukan jora, hinkhe bo ah jaga muya phaljak nukgo, hinkhe muya pai tubukha mothaisa, chwng to Takarjala bazar ni bathagwi pai tubumaliya ba. Hinkhe omo tabuk ang ri rok swlainai, akunai, hinkhe yakung yak rok sunai, hinkhe chini chakumura rok eko aswk khe hamkha, uko se thaya, mane chakumura se thaya, bosok bwlai rok hinkhe aswk khe kwbang kwbang rwjak. Hinkhe eko tirma perjak haino no, uko nokhla rok, mane paka rok bo rwi maya bui hai chwng le tabuk, hinkhe ani kwkhwi bo pori tongkho, hinkhe rang rok pusukya, rang ni biyal wngjak hinkhe ba. Hinkhe tabuk khe sarik wngwi thangkha, sarigo eko ang nokno saya diba a pai tubu hinwi eko a gura. Omono swtwi bwlai o iksinai, piyaj rwui, berma dui tinta rwui, hinkhe omo khe bora. Ukoni mami songni dukani chagana phaimani logi logi no hinkhe yango hinkhe mui twgo tamo boksajak naigena muya wngkhana bai muya helepmani twi tukuna swkang bo khe muya helepno muchungjago hinwi muya helep rwkha ama bono hinkhe eko mikhumung bai chanai ta o mikhumung no tamo hwn, buphang mikhumung hwno chwng hinkha hinkhe ta hinkhe ang khe aswk thokjakya omo do mane chaui bui hinkhe monogwi paipha ang khe chaui rakthang rakthang khe khibi ri rwo uko mane uko simi ta bwtwi rok simi nwngwi tai komo waring hinkhe yango tongo. Ang eko athuk bai uko paitungmani tangkha o agura ta, agura hwnkhe tabuk ukunai iknai omo hwnkhe baja seri tonwi rwkha khwna phungo chalai sinai hinwi. Hinkhe tini horni mui obono tabuk swtwi o pura no piyaj rok, moso rok, berma rok, som rok rwui iknai eko ama pura ready khaijak. Hinkhe omono karai o rwi iknai. Hinkhe tabuk hwnkhe hinkhe horni mamui se chalai sinai, mane mai chalai sinai, mai o khuikha tabuk 10ta baji tongo. Oro muya ondro nukkhana oro mosdeng kwchak ama phungo khaimani bo hwnkhe yang khe to a ekjak motomwi tongsukha yang 150 bwtwi khe mai chalaigena tini onek din ni yagulo ek logi mai chalainai tongo chwng. Good night, khwna malainai. Phung kaham guys, tabuk hwnkhe hinkhe eko ama bai moso khangna bagwi bini bari o thana naimase ama chini bagwi moso khati tontiro ta hwnkhe goyam nugwi riro goyam chana da hinwi chini buphango yang chini nok ukulok phai aswk goyam bangkha bui mangse phai khosai mane khagwi talang phuigo. Buphang khe aswk torya chikon se, hinkhe tai pun rok kalai kha hinkhe ta mane tol pun mangsa chaphu goyam, o goyam munui kalai kha hinkhe ta kwrai kha hinkhe pun mangsa hwn sa hinkhe naina phaimani miya simi ama samani goyam chana da chadi hinkhe goyam thokjak phano aswk chai maya. Goyam nai tongmani ko bwswk thas khe thaisuka omo bedek chikon no hinkhe tabuk ayang phaisi tam tam khe nono phunukgwi. Yango hwnkha hinkhe eko khaklo agi ang nokno phunukya diba last vlog ani jara vlog nainai rok to saimano. Hinkhe tabuk hwnkha hinkhe eko ama bai baba oro char tangmani ta. Hinkhe tabuk hwnkha hinkhe to eko tis thailiya aswk hammani hamphano thaiya wngo onek twi mwkhwtwng rok. Eko chini moso bilati tak moso bwswk dam norok saimano ama tini gudogo rwui mane chini nokni moso rwui gudok muya gudok swnamwi charwna pho. Hinkhe moso khangna phailaimani chwng tabuk. Khe ama chwngno no mane khagrwna bagwi omo khagyaui tonwi rwo, hwnkhe hai phaisa phatini khe khagwi chai tongo sao ta, hwnkhe tabuk moso khagnai, moso khagwi yakui nokno phunukgana. Moso bilati bai moso gudok rok masa ya baluk sukha, hwnkhe tak to moso kg se 300 bo, hwnkhe o dino 50 taka ni saichung paina hwnkhe, hwnkhe agi rogo khe 20 taka ni paikhe se cha bai ya sogwi thango, tabuk hwnkhe 50 60 taka ni pai phano se pusokliya, aswk khe dam wngkha. Khe yang bolong khai tongmaikha chini pura eko. O aro ukorok mane chibuk sindarai rok tongo. Khe yang khamka khangna phaimani, khamka rwui gudok chasinai muya hinwi. Khamka rwkha hwnkhe flavor wngo motomo tei teibo thogo. Hai diba gudogo khamka, khamka bubar rok phano rwkha hwnkhe. Khe chini khamka kwbangma tongmani, khamka ukorok takhamu tha bursu kwrwi da, tha bursu rok bului yagwi bwtharwi paibaikha bo mane. Thwi thangkha hai ta buphang hwnkhe obo simi se tong simi oro khamka khagwi yagwi tini gudogo phungni mui ba tamo gudok rok bai thokya diba para rogo hwnkhe ba khamka khagwi tongmani. Bukhuk tei sanani ta time nangya. Bwswk kosto. Iko, phaisa wngkha bono, bodo rwna bwswk ba. Tamo, iko, toka thaichumu. Chwng kha bono toka thaichumu hwno. Mung kha hwnkhe saka kwchak bising kosok. Jemon koyek jonni bwkha rok, atwi diba. Borok hamya rokni bwkha hai ta. Borok sitra rokni bwkha hai, toka thaichumu. Bising kwchak wngtwrwi. Ei, sorry, sorry, saka kwchak wngtwrwi. Bising khe khi hai. Asa se man nangya tai. Omo borok tamo focus wngya. Kola. Tongthung kha, ang bisingo thangmani khe. Bubar twi di, bubar bo ri mamle. Abo di. Bati o. Bele baka thogya. Age di ama tini ang nokno miya saya da je uko hwnwi. Ri tu haibai kya hwnwi ri chagya khe ama ang bachana swkang kalai tongma khe takhe ri khochani kuchujak kha. Ang bacha yakwi mai chana simi rwngo hwnwi. Ama bed cover rok sui yakwi rwbai kha. Chini tok rok naigedi. Jotono kok khwnao chwngbo mai chanani. Aswk hwnkhe borok bo mai chana phai paio, borok bahai manta. Ri ama clip rohor di hwnkhe. Iko ri kwbangma sukha, sorry, pant rok nukbai khana norok. Ee, bai khe mai chawi phone kok sai tongkha. Nokha bo pura naithok wngsukha. O, nokno ani goyam buphang rok phunukna tongkho, ani vlog o goyam buphang rok kayakho. Omo hwnkhe hwnkhe, omo sa, wa ma, ani shirt kuphur chwla chombo. Dura.